Hari ketiga jual es Labubu dan es teler. Hai warga, kali ini sebelum ke warung, beta mau makan-makan dulu sama beta pung teman-teman, guys. Menu kita kali ini adalah bubur Manado, guys. Karena teman-teman semua suka sama buburnya, jadi OTW jual besok, guys. Setelah itu, beta langsung ke warung mau beres-beres, mau buka jualan. Seperti biasa, sebelum buka kita beres-beres dulu, lap-lap dulu ya, sampai bersih. Alhamdulillah, semua sudah tertata, siap menunggu customer yang datang beli, guys. Sudah 3 hari jualan, yang beli cuma teman-teman, guys. Semoga besok makin dikenal banyak orang ya, amin. Mangga dan alpukatnya beta lupa, jadi ini beta dan beta pung teman keluar cari buah dulu, guys. Setelah cari buah, ini ada pesanan, langsung beta bikin. Sejauh ini yang paling best seller cuma es teler ya, guys. Kalau es Labubu biasanya best seller di rumah, guys, atau berjual di depan rumah. Setelah itu beta lanjut ke sekolah mau jualan dulu. Ini ada yang pesan beli jam tangan, jadi beta bawa ke depan sekolahnya Kaka Maura dan alhamdulillah sudah beli. Pas balik ke warung ini sekitar sore jam 3, ini ada pesanan 10 cup, 5 cup es teler dan 5 cup es Labubu. Jadi untuk warga Kota Ambon yang mau rasa es teler dan Labubu, langsung ke warung ya, guys. Oke guys, dan singkat, ini beta ada dapat rezeki dari beta pung teman, dia beli beta minuman juga, wih baiknya. Pulang-pulang ada dapat kue juga gratis dari teman juga, guys. Dia punya menu baru dari owner Bakul Jajan. Ternyata bukan gratis, beta mau beli tapi dia kasih gratis. Biasa toh, rezeki istri soleha. Ternyata akang pung rasa sesuai akang pung penampilan. Wih, mantap pol. Warga Kota Ambon kalau mau cari kue yang paling premium, beli di Bakul Jajan. Dijamin bakalan jadi langganan deh.